Kiba koɛɛsã wakat la woto. Yaa Wẽnd me yõod na n taas yãmba. Ne yibeoogo Pɔnɛr FM kɛlgdba, tɩ rũnã yaa sibr daare, leb n yaa novembre kiuug rasem a naase, tɩ na n dɩk kiba koees n kẽnd goamã roog pʋgẽ taas yã. Burkina Faso gʋvɛrnema a rɩka noore sɛptãmbrã kiuug pʋga n wilgdẽ tɩ n sɩng ne novembrã kiuug pipi b pa rat tʋʋm zĩiga bɩ koosem zĩig sẽn sẽk so-bɛd-bɛda tɩ b ka bas sora ne yaadem sẽn ta mɛtrã yiibu a goama la rɩtgo. Yaa Burkina Faso we vɩɩsa a naasa la noorã sõm n paam tũudgri sẽn sɩng ne novembrã kiuug pipi, kɩtame tɩ commune wʋsg taoor dãmbã bãmb zoe n sɩnga voɛs n ges noorã sã n paam tũudgri. Ziro province na tẽng sẽn yaa Sapʋɩ, délégation spéciale la taoor soaba François Kabore sodaase paas mairie wã tʋm-tʋmdb yãaga bãmb tɩ b gilg novembrã kiuug pipi daar n na n tũnug soay ning sẽn dĩng gʋdr wã n ges tʋʋmdã sẽn yaa to-to la b mikame tɩ neb wʋsg fãa sɩd targame n bas sora zãna sẽn da keta yaa bilf bala la b wilgame tɩ raar n kãng ne zabr bala zãn-kãens me na n kẽng n tog n yãgsem sã n yaa ne a Issa Sãnfo sẽn yaa chambre de commerce ned a yembre Ziro province pʋgẽ beene n wilgdame tɩ yaa sõsga la saglse la b reng n sõg ne commerçant rãmbã n kɩt tɩ wʋsg fãa wʋmame n yik n targ n bas sora tɩ wakat ninga b sẽn kõ wã na n pa ta bala b wʋma noorã võore t'a ka kiibu a leb n pa sũ-kiiri yaa bãmba commerçant rãmbã yõor koglg yĩng. Beoogo sɛk sẽn boond tɩ mitingame na n zĩnna wagr 2000 yaa nen-bʋɩɩda lagem taab sulka tɛka taoor dãmb sẽn boond tɩ leader dãmbã n yaa sababu na n zĩrg miting kãngã Palais des Sports, tɩ yaa wakat ninga b sẽn dat na n leb n zẽgs koeese n wilg tɩ burkĩn-biã fãa sõm n naag taaba n teel transition wã na namse ne sodaasã la VDP wã sẽn maooda Burkina Faso na paam laafɩ. Sã n yaa ne leader dãmbã kẽer sẽn sɛg kiba kɩt ba zaame n kõ vẽenemã wilgame tɩ koees na n leb n zẽgsame n kos tɩ paas transition wã na n woglem tɩ bala sã n yaa ne gãlg ninga sẽn gãlge a ne CEDEAO wã vot dãmb sõm n zĩnga Burkina Faso ka ne juillet wã kiuug yʋʋm 214 la neb nins sẽn sogd ne miting kãngã n wilgame tɩ tʋʋma ninsi capitaine Ibrahim Traoré neb gʋvɛrnema sẽn sigla tʋʋma wã keta wʋsgo kɩtame tɩ wakat ning b sẽn kõ wã pa tõe n soglg vot dãmbã rɩ la b rõlg b naam n rɩɩb wakat n paas tɩ paam n tʋm tʋʋma wã n baase tẽngã na tõog n paam laafɩ yĩnga. Burkina Faso wiidi wa tabgre sẽn boond tɩ Tour du Faso zaame a yɩ zomga a nii soaba yaa Bobo Dioulasso la wet-tabrba tab n gilgi yʋʋg vuk fãa yaa kilo piiga la mɛtr kobs-sɩɩbu tɩ b yaa n yuuga la noor piiga sẽn wilg tɩ yaa kilo koabga la kilo a yiib la b sẽn tab zaame wotoone wã. Burkina Faso wet-tabrã Paul Domo n leb n kẽng n tog n lʋɩ taoore zomgã nii wã sẽn zoe n zomma naoor a nu a sẽn lʋɩ tʋʋmdã taoor wotone zaame Côte d'Ivoire wet-tabra Abou Sanogo wa yiib n soaba, Belgique ra wa Rutger Wuter wa tãab n soaba la n wilgdame n ta sũur yaa noogo bala d sã n yɛ wala Europe soolem nasaar tẽng sẽn sak n wa Tour du Faso wa rõna yaa Belgique bala la b tikame tɩ yaa yõ-koglg kaalmã le sã n ne Belgique ra wa a Rutger Wuter a wilgame tɩ tõe tɩ yaa yɛla taaba sã n pa rɩ yõ-koglgã zĩige bãmb pa yã zu-loɛɛ Burkina Faso kaane. Burkina Faso ne bʋɩdame leb n deega bãmb wala sẽn sɛgda a leb n pẽga polis rãmbã n pʋgd n kog n Tour du Faso wã tɩ bala a miib tʋʋmde keta zomgã yiibu tɩ tʋʋmdã paam baasgo yʋʋm piig n doolge Kidal sẽn pa leb n yaa Mali gʋvɛrnema wã n so tɩ bala yaa tõatba sẽn boond tɩ Azawada n yãmb beene b ra maan zems taab nug tika Alger tɩ yaa Algérie na tẽngã yʋʋm 215 wã tɩ gʋvɛrnema sodaasa ne tõatb nins sẽn be Kidal la pa sõm n wẽ taaba la talata octobre kiugrã 31 tɛka loni wã sodaas loogame n bas Kidalle kɩtame tɩ zaam n zaab tɛka Mali sodaasa yiga ne sɩd sẽn pibilg Kidalle n sɩng wẽedre a ka zabd sẽn na n yɩ zab-bila la Mali sodaasa wẽelame la pʋlemba tɩ bãmb na n zab n fãaga tẽngã tɩ Mali pa tar zĩig sẽn tõe n welg n bas toor ye. Israɛl me sodaasã wilga zaam n zaabre tɩ bãmb paam n yuuga Palestine soolem ninga sẽn boond tɩ Gaza wã semen na yembr bãmb sẽn dɩk wẽed bɛda yĩngr la tẽng n tog n taas loogr poore la wẽedr sẽn zĩnd be n tog n nams dũni wã rãmbã yaa b sẽn wẽ ambulance sẽn yaa bãad dãmb mobil tɩ ned 15 maan kaalmã pʋgẽ wã loni wã taoor soaba Antonio Guterres paam n kẽng n tog n sãbsa yel-kãngã. Amerik gʋvɛrnema wã ministr ning sẽn geta zoorã tõkre Antony Blinken zaame bãmb siga Israɛl paama sõsg ne a Benjamin Netanyahu sẽn yaa premier ministra la b ra kosame tɩ b yals wẽedra tɩ b paam n tʋm nimbãan-zoeer tʋʋmã n sõng Palestine nebã sẽn be namsg pʋgẽ la Israɛl nan pa sak nan nan tɩ bala b wilgame tɩ bãmb neb la b yõg n pa basdẽ tɩ sã n ka basa bãmb neba bãmb me nan pa tõe n yals wẽedra ye. Yãmb sẽn kelg kibs la ninsã, yaa Wẽnd me yõod n taas yãmb. Baba kake masin dãmb wã wẽna sõsg laafɛ.